Здравствуйте, уважаемые члены жюри, коллеги, участники конкурса. Мы рады приветствовать вас на конкурсе фестиваля театральных фольклоров групп обучающихся, занимающихся учебно-исследовательской деятельностью «Жемчужина Башкортостана». Девиз фестиваля «Имя твое в сердцах людей. Исторические личности республики». По условиям положения каждый коллектив на основе исследовательской работы составляет и представляет сценарий к постановке продолжительностью не более 10 минут на русском или на башкирском языках. В каждой постановке могут принимать участие учащиеся с 5 по 11 класс в количестве не более 12 человек. Возраст участников с 11 до 17 лет. Музыкальное сопровождение должно быть живым. Использование готовых фонограмм и музыкальное сопровождение взрослого запрещается. Защита исследовательских работ не требуется. Оформленные работы сдаете членам жюри перед своим выступлением. Просьба проявить уважение друг к другу и не мешать выступающему коллективу. Время для установки и сбора декораций будет предоставлено. Представляю вашему вниманию членов жюри. Валиева Халида Фергатовна, методист по языкам отдела образования. Вильданова Гульназ Радифовна, методист Центра детского творчества. Акчурина Динара Альбертовна, педагог дополнительного образования. Средняя школа села Тайняшево. Готовится средняя школа села Юмашево. Вот эти.
булхын. Иш куйынға елдіңіз ме әлі? Неге бізді соқырманығыз? Соқырғанды күтмә, Виталин келіп кеткен. Егітті, кетігіз. Ахыз, біләсіз ме? Вахитла хақыр өтілген ектеге армияға кете. Біләміз, біләміз. Бүгін сізді бұны ешті әрі ела. Вахитлы юла ойынша ұзатып, ұзатып қолайық. Изге юлға, изге тәрфен еткірейік. Нишлеп өзі көрім ме әлі? Ұзақламай келем тегейіні. Әнне өзілі көрінді. Хайтла, хайтла, хайтла. Құнға-құнға қарама. Бір, екен. Сәлән егітті. Сәлән қыздар. Мені кетірге вақыт қайыпты. Эх, дұстарым. Мен сізіне қағыны ішке алымын. Әйдегіз өнәр бейіп алайық. Әйдегіз өнәр бейіп алайық. Сылбыр ойны, сылбыр ойны. Түнні күнгі ялғап, туған елдің іменегі хақлап, елгі іште қызметті бұл хин халдар. Ярай, қалбыл, есен қау ері. Мен мені күтерсің ма? Күтермін. Вағады ма? Вағады. Тыныс қызметі. Бұна хинға вағады білді құл яулық. Мен оны ерек түрінді хақлармын. Күт мені, мен қайтырмын. Күтермін. Байрам менен кине батыр халатыбыз кине һәгә иткә алып үтәбез. Изге бурысынды яхшы таман ит. Исе имен кайтуыны күтәрбез. Рәхмәт дустарым. Аны ота йыннарда килә. Китергә вакыт та җитә. Аумахыгыз, газин агай. Аумахыгыз, кулларым. Аумахыгыз, кызларым. Вахиты зурлар сезгә зур рәхмәт. Олым, қайу батыр бол, есен фамилиызға тап түшірі көрмә. Туғандарымды, дұстарымды ұнытма, аттарымды ешірақ ел, қайырлы ел шене. Олым, есен хал әйләніп қой, бұны хене икмәк қоптырам. Қалған кесегін түріп қондық қақылып қоям, ұл хене қойтыңды күтіп, ризық тіләп тұрыр.
ки балакайларым, ашыга-ашыга килеп арып өттүм. Утур, ратайым. Вахит улымды да затырга вакыт жетти. Мен картаймай, ким картайсын инде? Улым, олы юлга сыгыр алдынан бир дуга кылайым. Азыр Ильяс юлдашым болор. Аузу биллахи шайтани разим, бисмиллахи рахмани рахим. Вахит улым, исән-сау әйләнеп кайтсын. Амин. Рахмат өләсәйем. Хау булға дустарым, туғандарым, хау бұл атайым, әсәйем. Ил йомошы олы йомош. Мин намасына хызмәт итермін, езігізгә қазылық итермәсмін, деп ант итәм. Хау бұл исән хау еріп қай. Біз ауылны сыққан сақта көтәрілді тумандар. Біз қайтмаха, біз қайтырбыз, қауылығыз туғандар. Біз қайтмаха, біз қайтырбыз, қауылығыз туғандар. Әйдегіз басы қапланхана сақылып, ұзатып келейік. Әйдегіз. 1940 йылда Кызыл армия сафтарына алынған Вахит Ғалимов хизмәтен тултырып кайта алмай. 1941 йылдың октябрендә Бөйөк Ватан һуғышына инә. Ул снайпер була. Бөтәһе 200 немец фашисты һәм офицерын атып үлтерә. 1943 йылдың 27 октябрендә һәләк була. Сакмаш районы Иске Бала ауылы икте Вахит Ғазимұлы Ғалимовқа Советтар Союзы Герой деген исем бирде. Иғтибарыгыз үшін рахмәт. Готовится коллектив хозяйной средней школы села Старокалмашево. Hey!
алып киттеләр. Әйләнә шул. Кораларымызда ул. Күрәк маны алмас сөйләп китте. Урамада бик яхшы күрәм. Кита завод. Бүген дә бер кала. Сүзә гап сүзә шулай. Ахадан күп Thank you.
булсын. Рәхмәт. Коллектив Хазина средней школы села Старокалмашево готовится. Коллектив Юндус Суктар МБУ гимназии села Чернобуш. Thank you.
бұрынғы замандардан білдәлі. Бұл Урал ауылындағы ең бұрынғы ауылдардың біріке. Бұлғар ұсырында бұнда білдәлі шәкірсер яшаған. Білдәлі вақиналар болып өткен. Бір яшаған ауылдың көрен тау тирапында бір бұрынғы қабірлі бұлырға дейіш. Ол орында білдәлі шағыстәге қойылған қабір қаштары аталы. Бұлым, білді қарайы шыл қаштарды. Бұларда Таиф салғышы, Изгілер тауышы бейт. Әй, кейім, Изгілер орында шойары бұйна күліп отырған бұл бейт. Аптарашы құлдырмай, үзді, давай бұл қашты. Құлдырмай. Исе күн бойына болайдар, барып, қалып, ял білмейсе, құркәбен тауына үйрініме. Бүгін де табы алманы, орыны, шишнеге бар құлығымды бақып келейм әлі. Ай, ауырпы, ауырпы! Okay.
Бәлки ул шулайдыр да, тарихта күз калайыр. Хаумы, изге ата-баба йөре. Ул атайда, нәрсә яшә? Үткәнемде таба алырмынмы? Тарих өлкәләрдән киләһә. Тарих ятлы хәзиналы. Үткәннәргә сәяхәт, минем әбек олгайлары, мәңгелеккә хәрәкәт. Үткәнемдә белмәһәм, киләсәгем бизәбез. Удар шафкат, бүйік батан құмышына тілген мәкітті башуға сұмасында оқыда. Құмышта батырлар сұрақ әйе бұла. Құлдар мүфиде, дине,
Лена, Гүлкей, татар теле һәм әдәбияты укытучылары булып эшләйләр. Лена, Абдулла кызы Бәдретдинова, Сапалыш икенсе ханны урта мәктәбендә бик күп еллар укытучы булып эшләп, хаклы елга китә. Лена, Абдулла кызының кызлары Луиза, Гүзәл, олар икеһе дә Алтайзары Абдулла һәм әсәләре Ленаның укытучы династиясын дәвам итәләр. Хоқланырлар ине көрхәләр, Сақмағышта яны мәктәпті, Ең сірзе әр сақ көнелінде Олатақының ұқын қақланы. Қуадырлар ине үлдәрі қабылған, Ұсқындарда мәлқын үрләмін, Құқысылар бүгін құй ойалай, Сән бақыстарының үзәрі. Oh,
коллектив русской гимназии «Слач Мамуш». Готовится коллектив «Ешир Тош». Так, извиняюсь, коллектив «Сахнул Силарбатова». Проверялся на завтра. Комиссар Николаев был ранен, и на
Ахтиске, про родной бармочек летает, про дом, про огород, про застолье семейное. Да, солдат по этой дочке, шесть летов, играет с рисоли и все. Может двигаться вперед, прогадись. А у меня такие вареники с вишней в доме делают. Закачаешься, после войны все зовут тебя в гости. А я вот крестовый люблю, с картошечкой. А я для соса воевать пошел. Как решил военкомат, что у меня вместо него воевать поставили. Маленькую служить в Красной Армии. А я сказал, что не пожалею жизни за родину свою, которую меня воспитал. А за меня мама так переживал. Не привык уже говорить с врагом. Ты же моя беженка. А я вот маленькую. И война ведь идет, и на жизнь она свыс. Если уж мне придется погибать, то погибну на стене, защищая родину. Кто сказал, что надо бросить песни на войне? После боя сердце бросит музыки вдвойне. Милый в армию поехал, говорил, я дождусь. Его голос раздавался, без победы не вернусь. Ты, германец, оборванец, перестань-ка воевать. Отпусти парней, жениться, девок некуда девать. Разреши положить, как получится, продавать бригаду, или часть, как говорят. Собирайтесь на приводе после ранкового труда, чтобы бойцы не уставали, пусть все двигают сюда. Что, соскучились по песне? А как воздух нам нужна? Вот спасибо вам за вести. Пусть не уйдет война, мы были всякими любыми и очень умными подчас. Мы наших девушек любили, ревнуя, мучаясь, горячась. Мы были всякими, мучаясь, мы понимали, в наши дни нам выпала такая участь, что пусть завидуют они. Конек чадит жестянки, дым макурочки столбов. Пять бойцов сидят за мянки, мечтают, кто о чем. В тишине, да на покое, помечтать, она не грех. Вот один боец тоскою, глаз за ширмой был. Эх! И замолк, что ли, коснулся, подавил предчастный стол. Вкусно дымом затянулся и с улыбкой мудрым. Ох! Да, промолк, третий тяжкий запачканный сапога. А четвертый размечтавшись, пробасил в ответ, ага. Не могу уснуть от ночи. Я повинул бы солдат. Ну чего вы, братцы, к ночи разболтались про девчат? А вот гармошка, подруга солдата, порой бывала важнее автомата. На привале к одному никогда не молчала, чтоб душа солдатская не стучала. Поэтому, дорогой друг, ходи-ка в тесный круг. Пой, пиши со мной, снова пиши и пой. Задумайтесь о тем, кто будет встречать май без нас после
родового поколения мы должны сохранить нашу землю. Чтобы всегда летел на пик, лука в холоде, открытые детские лица, гонят перед собой невесомый облак нашей памяти. Мазь и ветер. Ветер победы! Ветер мира! Ветер любви!
Ханлы. Бер ине эс. Thank you.
школы Славянска готовится полететь на раз средняя школа Славянска-Кушева. Ağızın ismi nece barlıkka kilgenin? Ben de, benim anlattanım. Yok!
Сезе барлыкка килгәне белеп килергә киләштекме? Киләштек! Ә без авылыбыздан таны турахына йыр беләбез. Йырлаякмы? Йырлагыз. Рәшәгә кайтып киләм, халкым көзелер, айында сәлам бирәм. Коллектив «Мирас» средняя школа «Слава Сугушева». Барсызма? Тогда коллектив «Сумпыла». Село Сайрышбашево. Oh, my God.
қатнашқан. Келеді мұл құрақында? Эй, балалар, бұл ақылы қойыны. Әйе, бұл ел батыры. Туғанымыздан құтман адам қаққаған. Құмыстан ұрқас, қақуа ауылында балалар үлік директоры. 25 жыл кейір қолысы рейсі бұл үшәрі. Үшләрден дәуірінде құлы марасен батырларға қайкәді үшләтті. Үш хиғатты ин үк хиғатты. Қысылапта, ауылысын бет көріш күшісі бұлды. Тұрмаш үтәші етіп, ин құлы қолысына қайлап, бүргәләп, үш бала өкілділәп. Ауылдашы бұл сөстәсін қабәті бәкім оны. Қысқан сақашы, ел үлік бақат бұлы. Менден күзге алманар, балалар, қазір тұрыс тұрышта яшыдыз. Қыз тұрышып ұлтыз, елісті, әбейәлі, ақылы болар ұлт ұтыгіз. Жағар жәсек, аманатымды ұтар біз. Әй, қалқа, үшімізді бітірек те, ерлап бейіп, ұйнам алайық. Ол басым бұл-бұл, гүл басым бұл-бұл, ерде бәхіт мұл-мұл, байрам құты шушқыл. Үлесі, ел ұшына отырып тұр. Біз бейіп, ерлап, ұйнап алабыз. Әйді біз ешемелі қойының ойнайбыз. Әйдегіз, әйді. Сен башлайын. Ешемелі, кеттәшімдің артына. Ешемелі, кеттәшімдің артына. Құнда қойыңыз, күлді? Минде, минде. Нен де аза береміз? Бейіңін. Ерлақыз. Әй, қызда, мен ерлап бейіп, ұйнап алмаймын. Бір ғына сөйлеймін. Дәмлі құл, дәмлі хава, күміш яңғыр зар яуа, бейік тау емшап тұпырақ, урманы үске ауа. Көбәләк сәскелер де, еректі сәқірелер де, ем-ем ерді зар, қуаны сәселер. Бұл мен туған ерім, бұл мен туған ерім, бәхітлі мен ұшымда, сұраям олам білім. Ағай, күйігінде өмеді? Қашан яуы, қашан яуы, Кәмі қойыңыз, күнде? Менде, менде. Менде аза береміз. Заман, бір ғаным. Еймісі мен? Ойналы, ойналы, ойнағаным жоқ әлі. Ойнағаным бұл мақалы, ұста ойнағым әлі. Коллектив «Сулпылар», основная школа села Свержбашева, готовится коллектив «Сырля еды», средняя школа села Калмашбашева. Thank you.
Нәрсәй? Ул нимә? Нимә дип әйтерсең? Дуа оқырам, балам. Ә һезгә, балаҡайҙарым, етегән тигән етте йондоҙҙы ете тапҡыр әйтһәм, сауап була. Шуны әйтегеҙ, әте тағы ҙа була. Ҡуй, балам, булышма, йәйла, ҡурмағыҙ ҡуяһын. Нәрсәй, Әлисәкәне үргетләп тотаһын. Уна барын, Нәрсәй. Иҫтәлекләр, ҡурмаҡҡылар һаҡлайым, балам. Ҡурмаҡҡы нимә ул? Нәрсәй, сөйләнде. Йә, ярай. Ағма көп мұғылдары қалған, қандығымдан сәрін асайып әлі. Рәзек, әйді біз іптіштәрі бізді әрі сақырайық. Ярай, ярай. Құба, әйлігіз! Әсәйем килеп ушып күрешләр дип алды инәләргә төшөндереп таратҡайны. Үҙе күткәйне, бәхет иттәре китеп атлайны. Әбүнәфә үҙе ҡышлаған мұрылы ҡаҡал. Ай, ҡалай матур, ниндәй күркем! Ҡалдырҡан да, шатланған да, ошо ҡумыр минең ҙур йыуанысым. Әйләнеп, эт уйнағығыз, бина ҡылым, һин бөйәсең. Әхет қылған малайлар тоқмақтар әйтігілі. Матур, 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 матур
киләме? Рәсәй, ныгы таштары кайдан килешкыска? Бер ир эше атын балкын. Әллә күпме ер һыу үтеп, эзләмәгән ере калмаган. Урманда рашатылға мінһә, унда бір қауып әбей ултыра ди. Интеге, Юнсов, ни эзләйһең дип һораған? Атым югалды әбей. Шул сап әбей тау итәгеннән, шыма ташта йыйып үлеп қалғандан һуң, ошы юлдан тирән ыңғайлы һыу буйында атым йөрөп дигән. Шуннан килеп сыққан да инде мықты таштары. Усыла алып, тәккә ырынтып, тәкына түшерген, яңын усыма алырға. Ниса бала, шул сапылының була. Ярыш бұйнаған қыз екен, қызлар қолдапында ойнап қолырмы? Әйе, шул. Келін болып үшкәнде, қайнан, болса дүрлер үшкәнде. Ана, қыздар да ярылды, мәшәрді қалып келгендер екен. Әләбейін, Хабар хаудым олатайыгы мәкум, еңда күрәшіп еңіп алып қайтқайын. Ya kasra.
әкелері үткен дейімді болар. Башқы балғарым артисткасы Исимәлі Құлалик болар. Әлегі күнні Уфа шәхәрінде тұрыш ғымыр күтіп яши. Коллектив Сергея Дезения школы Слава Машбашева. Готовится коллектив Мирас средней школы Славного Болтачева. Almost bad.
коллектив средней школы Славного Болтачева. Готовится коллектив средней школы номер один «Силач Магуш». Thank you.
Средняя школа номер один, села Чепогуш. Хәйерле көн, һау булыгыз, кадерле дустар. Һезне Сапмагыш беренсе ханлы урта мәктәбе сәламләй. Ата
малайдар тиякәйе, күгәреп тә яткан уралым. Бына һинең бөйөк ҡаянда мин, таң алдында баҫып торамын. Сулпан йондоҙ, ихлас сәләм биреп, көмөш нуры менән алҡышлай. Хары хан дуғасын, хайрай, хайрай, йөрәк йырын миңә бағышлай. Хау мұхығыҙ, хау мәле, ниндәй йылы үҙ икән, һәр күңелде иретерлек, һәр кемгә лә үҙ икән. Башҡорт теле, наҙлы әсәм теле, Башҡортостан тыуған илгенәм. Әрүс теле, бөйөк ватан теле, ике телдә лә мин үҙ күрәм. Туған тел, кеше тау мәртәбә ошо телдә әсәй, атай һүҙҙәрен әйтә. Ошо тел ярҙамында үҙенең тирә-яғындағы төрлө төшөнсәләр, атамалар менән таныша, кешеләр менән аңлаша, әхләк төшөнсәләр әсә телендә аңына һеңдерә, күңеленә беркетә. Хәҙерге башҡорт теле һәр яҡлап үҫкән телдәрҙең береһе. Туған телдә халыҡтың тормошо һәм уның тыуған илгә булған ҡайнар мөхәббәте сағыла. Ата-бабаларыбыҙҙың борон-борондан үҙ туған теленә бик хаҡсыл булған. Быуаттар буйына тапланған аҡыл хазинаһы тел аша үҫеп килеүсе быуындың күңеленә һеңдерергә тырышҡан. Быйылғы йыл республикабыҙҙа башҡорт теле йылы тип иғлан ителде. Телебеҙгә ҡарата хаҡсыл ҡарашлы булайыҡ. Ҡәҙерле дуҫтар, телдең киләсәге, илдең яҙмышы беҙҙең ҡулда. Тәү ҡарамаҡҡа ябай ғына күренгән ошо кәңәштәрҙе күңелләрҙе һалып ҡуйырға тәҡдим итәбеҙ. Ҡайҙа йәшәүенә ҡарамаҫтан, туған телді ұнытма. Үйде туғандарым, яқындарым, ғүмімен, таныштарым өнен мүмкін тиклім туған тіліңде аралаш. Милли йылларға итибарлы бұл, қардаш ұрылын мінен тағыз бәйләніш тұп. Башқа милләт кішілерін бүттән тілдәрді ихтирам ет. Әуіз милләтіңдән болғандарды тоуған кеуіп көр, кәрәк сапта ярдамлар. Ана шулай яшәлендә генә алға киткән. Озын ғүмірлі иле тілі бар милләт болырбыз. Хөрмәтле дустар, быйылғы йылда бөйік еңеүгә 75 йыл тула. Ошо айқанлы ике тапкыр Советтар Союзы геройы Муса Галеевка бағышланған сараны қарап өтәйік. Біздің өсіп келген яш буынға, үлгі алар үсін шәхістәрбіз іс кеткіз көр. Ниндейлі терминатор, кіші өрмәксі, кіші қырмызға, көуіп ойларыма образдар бүтінләй өрінғады. Бары тек өз қахармандарыбызды білерге, үйрәндергә, ихтирам итергә тейешбез. Yeah.
кон. Спасибо, многоуважаемый жюри.